Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khai twi phaijago kha gudok chanani hinwi tamo tamo rwi chakhai gudok thok tei bahai khe gudogwi chakhai gudok thok abono phaidi hinkhe ani video paisak norok nai tongdi hinkhe norok buji manano ang tamo tamo nakha nahadi khamta nakha tarpore swtwi borbok nakha thepung bwchwlwini jora ba thepung bwchwlwi nakha. Tei wathwi muya nakha. Thepung bwchwlwino ang khugwi twio chomwi tonkha 3 gonta kakha. Oboni bagwi ta kwchak siriknani bagwi chomwi tonna nango. Logi logi hinkhe kwchak kakya aboni bagwi. Hinkhe kwchak poriskar khe sirigwi chana nango. Obo chaya hinkhe thokya wngo tei o kwchak to gelaiya ba mui sakao haino wngwi tongo. Aboni bagwi poriskar khe sirigwi chakhai belaino kaham. Jephuru phano theng bwchwlwi mui chakha hwnkhe sirigwi chadi. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha, norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang mana nango aswkno hambai. Nahadi poriskar khe jotono ang obono sirik bai sinai jotono. Poriskar khe khugwi chakha hwnkhe thogo. Obo swk wngkha jotono sirik bai khe tabuk o jorao khamta bo ang bokong khagwi tonikha, tabuk rwi rwkha. Tabuk swtwi borobok bo ang raui rwk tonkha, bara buya, kolok buya, ojon khaino rakha swtwi borobokno bo. Oboni pore ang tabuk muya rwi rwano, wathwi muya. Gudogo hwnkhe wathwi muya hwnkhe thogo. Khe tei kunu aluk rok rwna nangya, thepung bwchwlwi tongmani bagwi kunu tei aluk rok rwna nangya. Thepung bwchwlwi season o hwnkhe thepung bwchwlwi simino rwi gudogwi chakhai thogo. Tei moso bo ani je ojon twi ang rwkha, norok bwswk yok chanai nwng ojon twi norok rwi nadi. Jotono mix khaibaikha tabuk sumani digi thangsinai naithok wng tongkha mix khaibaimani pore kuphur kwkhwrang kormo wngwi. Aboni bagwi tak bono dui bar sunai poriskar khai mwkhwtwngno. Ekdom chini mui gudok hwnkhe chini Tiprasani mui okra se kwlaio. Chakhwi tai gudok hwnkhe chini Tiprasani jotoni se mui okra, kalbari wngthung tai jekunu onusthan program rogo hwnkha hwnkhe gudok chakhwi belaino ma tongo, abo hwnkhe belaino ek number. Aboni bagwi thobo thogo aswkno, chini mui gudok rok, chini mui borok rok hwnkha hwnkhe aboni bagwi mangso muiso chakha hwnkhe gudok tongkha hwnkhe belaino kothok. Aboni bagwi suwi kaisa twgwkha ang dai rwbaikha tabuk som rinai. Som ojon khe ri rinai muini onusare. Som rwui tabuk khai swtwi riya, muya tongmani bagwi swtwi riya, berma ri rikha. Tabuk mui bwtwi ojon khe twi ri risinai, theng bwchwlwi rok munai jat khaiwi. Hwnkhe jotono ready ri ribaikha ang gas o box hai rwkha tabuk kholobwi ri risinai. Kholobwi nahadi phap dulung dulung phaiwi pura room se swtwi borok bo bahai motomwi tong sio. Tabuk khulogwi ekbar kolwi ri rwnai. Site motom jib jib wng tongkha gudok, thokmani bahai motomwi tongkha aswkno. Nahadi munsukya ko thepung bwchwlwi rok haiphano box hai rwkha ba ekbar kolwi rwna nango khulogwi. Tabuk haino hai kholobwi rwi tonphinai hwnkhe kholobmani yagulo tabuk kolwi naiphinai haino hai. Nahadi mui bwtwi ranwi phaikha, jotono theng bwchwlwi rok mungbaikha, tabuk gudok sinai, logi logi no gudoknai tikhlaiwi. Ang kaisa bati nakha, bati nawi ang mui bwtwi extra no siklaikha gudokna bagwi. Baksa hwnkha hwnkhe mui bwtwi gwnang no gudogo, abo hwnkhe risk tongo, mokologo rwchar mano, bwsago rwcharwi mano, aboni bagwi poriskar khe bwtwi siklai gudogwi nakha hwnkhe belaino chao. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha hwnkhe mui tikhlaima logi logi no gudok di kutung kutungo hwnkhe moso bukurok tei mwkhwtwng rok, jotono kaham khe golinai. Hwnkhe baksa hwnkhe tongo, munkha hwnkhe hor off khai rwui gudokya. Aphuru ulo thandaui gudokha hwnkhe moso bukurok kepekya wngo tei mwkhwtwng rok bo harchaui thango. Aboni bagwi kutung kutung gudok khai thobo thoknai tei gebe gelainai moso bukurok. Abo hai khe gudok baikha tabuk khai bwtwi bo lui rwkha tabuk mix khaisinai. Aswk bo bwtwi dol dol ya kisa gono wng sinai mui. O gono khaino thogo bisi dol dol hwnkhe thokya. Nahadi mo hai khe galogwi nabaikha ang jotono bwswk kothok chini mui gudok hwnkha hwnkhe nahadi swtwi borok borok mai chaphuru ma warkha hwnkhe belaino motomo. Obo hai khe nahadi nokno gana phunukgano bwswk kothok wngwi tongkha obo. Chini mui borok, mui gudok, Tiprasani hwnkhe mui okra, chakhwi bai gudokno kwlaio. Abono bagwi nahadi norokno haino hai taisa khokchai phunukha. Kha khaio norok buji mankha hinwi taisa norok bai malai phinai next video o.